Le ntlanganiso ilandela ikhwelo elimandla lokungenelela kukamphathiswa kwimiba yorhulumento kule dyunivesithi. Kuluhlu lwemiba echotshelweyo ibilurhulumento olubhetyebhetye nomba wokutyunjwa kwabaphandi abazimeleyo abaza kuphanda malunga norhwaphilizo kwezemfundo kule dyunivesithi. The SIU must stick to the proclamation when investigated. SIU can't be given. I've raised this, by the way, with Mr. Mtibi, directly when we were meeting with him. I said, I'm worried that sometimes the SIU seems to be given a particular proclamation, then it goes all over the place. I raised this with him, he can tell you. The court seems to be reinforcing that. Because you can't fight illegality with illegality. Ukanti inqununu yale dyunivesithi ikhabe izityholo zokuba izama ukuncikiva inkulu baphathiswa yephondo lempuma koloni uOscar Mabuyane. Ayikho ivice chancellor esukela upremier ngakumbi leya lapha eFort Hare ayikho lonto leyo. Zonke izigqibo mandithi ngezidanga registrwayo for isidanga esitheni ngubani ogqibileyo acertifywe ke ngoku zithathwa iSenate. Unjingalwazi Sakhela Buhlungu uthi mayithomalala inkxalabo ngokwehla kwesidima sedyunivesithi yaseFort Hare. Ukwathi ukuxhalaba oku kulindelekile kwesisimo sethutyana sele dyunivesithi. Ndingusidima Mfeku kwindaba ze SABC eMonti.